Gandul. Woi. Yé, Gedé Bagler. Tegel di Gedé Bagler, boné bagus aké Gedé Bagler. Woi, nang ngéngkén, nang ngéngkén né, tumbén teka mai né. Aké. Sing ngéngkén né. Né, aduh, sukat kopi dé, pan kopi dé né, raga jeg PHK, sing dang megaé, nak angwang nyiram tanaman, angwang né. Pacul lu, pacul. Nah, jeg kéné alu. Ajak melali malu. Sebelum PKM, ajak melali alu, meluas alu, pang nawang situasi di kota, nawang cai PKM. Oh, nawang. PKM to dugas SD to, pelajaran Pancasila to, Dé. Padah, to PPKN adané, né PKM, pembatasan kegiatan masyarakat. Kéné ba cai masuk pidan sabatin sekolahné. Nah, to ba pang nawang cai ba, makané cai melajah ajak aké. Pang dueg cai. Apa kepelajaran? Lengeh gati lo mané né. Jani, jangan lu tuh. Ada, ayo aku berangkat jani. Sing perlu, sing perlu nganggon apa? Jak berangkat jani. Men kel kija ajak né, Dé? Melali keliling kota pang nawang suasana kota, Dé, Yan, Yan Kul. Nah, Dé, amun boya kita kena, Dé, cang milu ja melali cepok né pang taén ngajak Dé melali. Nah. Kija kar ajak cang, Dé. Tapi, né lu nu cang mau bersih, lu mana seru jam nah. Ini suba. Engs, yang kasih ada napukin apa anak suwung guminé. Boh, oh, jam jalan, yo, jalan kan tuh misi kéto-kétoan. Nah, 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 ayo, meh, pang berangkat, masih ngenggalan masem tuaké. Woi, ngalih, Dik. Dik, Dik, Dik. Aduh, wih, cai sing nawang peraturan sih. Men engkén? Wih, lalu, lalu, sing kéto carané. Jani anak ada peraturanné. Men engkén? Physical distancing adané. Jaga jarak. Apa menang kéto? Né, cai oréné jaga lu jani. Né, pang nawang cai, mundur lalu. Anak pang jaga jarak, sing dadi beket. Cai dadi orain, oh, belog cai menua aké malu. Nah, aké milu dén. Lamonné nak 1 méter no. Nah, kang wong ngomong tuh kan. Wih. Nih, nih. Oh, kang wong di tuan. Nah, sing dadi ngantuk, dah ngantuk-ngantuk aké. Di sono. Men kudang aké negak né kéné né mungkin. Aké kéné jani negak. Dadi gaya antek isian kéné. Dia cara bencong cai. Nah, nah, mundur dadi. Dia magisiangan. Nah, sing dadi magisiangan. Cang uluh kan. Di duri gisi, di duri gisi, di duri. Juk. Lu mana nih? Wah. Nah, ikan dia kena siwa. Ngoyong cai mandek yan cai, mandek. Cang apa motoré, mandek yan cai. Wih, cici goyang ati cai mana nih? Sing, cai goyang ati cai pulang nih, negak sing nih. Dé Bagler ada ngadeng, ada ake, ada ngadeng, ati, ci, nyapa yang ngalan di teka ditu. Nah, jalan ada petugas nan cai, ada tangkep pun yang cai. Nah, nah, jalan ake aja kena cai nih. Eh, mana, mana? Gler, Gler, balik, balik, Gler. Balik, Gler. Balik, ci. Lalu, lalu. Balik, Gler. Balik, balik. Kiri, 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 kiri. Wih. Wih. Pak, ini dari mana, Pak? Pak polisi, Pak? Om Swastiastu, Bapak. Iya, Pak. Ini kami dari relawan Satgas COVID-19 Provinsi Bali. Oh, ada corona ada, Pak? Iya, Bapak. Ini kami dari relawan yang tugasan untuk menghimbau kepada masyarakat ketika beraktivitas di luar rumah, masker itu wajib dipakai. Sebelum saya masuk ke materi ini, tolong tangan dulu dibuka dulu. Ini, Pak, pakai dulu biar tangannya bersih dulu. Ya, usap tangan. Usap. Gler, apa tuh, Gler? Ya, enak, coba. Secara bikul, cai. Udi bebuara. Ya, ini namanya hand sanitizer. Yan sing lah sanitizer kéngkén, Pak? Boleh. Kalau Anda ada berada di rumah atau di areal publik yang ada disediakan tempat cuci tangan, boleh mencuci tangan. Kalau tidak ada tempat cuci tangan, gunakan hand sanitizer sebagai pengganti cuci tangan. Oh, kéto, Pak. Dadi, Pak, tiang idé, Pak. Boleh, buka tangannya. Ya, usap. Pak, kami dari relawan selalu menghimbau kepada masyarakat seperti Bapak ini yang sekarang aktivitas di luar rumah, masker wajib dipakai, Pak. Maskermu menyelamatkan saya, masker saya menyelamatkanmu. Wajib, Pak. Masker itu wajib dipakai. Kéto. Silakan, koné, Dé, pang dipakai dulu, nawang, Dé. Ya. Oh. Jadi, Bapak wajib menggunakan masker yang benar, menutupi. Ya, menutupi. Matané kena. Ya, yang benar menutupi hidung dan mulut. Karena masker ini akan melindungi kita dari penyebaran virus corona yang namanya droplet. Silakan Bapak turun dulu, biar kami jelaskan satu persatu, biar Bapak jelas semua. Tuun jani cai, tuun. Tuun, tuun. Tuun cai, tengah batin anu mana né? Oh. Sing perlu takut, adi bapak itu takutin, nak sing tangkep itu, sing penjahat cai, sing. Bapak, nggih, Pak. Tidak usah takut, ya. Ini harus kesadaran kita masyarakat semua seperti bapak-bapak ini. Oh, dingehang, ya. Aktivitas di luar rumah wajib masker digunakan. Yang baik itu menutupi hidung dan mulut. Kedua, Bapak juga harus rajin ketika beraktivitas di luar rumah ataupun di dalam rumah. Selesai beraktivitas atau memegang benda sesuatu, wajib mencuci tangan. Apabila tidak sempat mencuci tangan, gunakan seperti tadi, hand sanitizer. Oh, taser. Apa, ketiga, taser. Ketiga, hand sanitizer. Hand sanitizer. Ketiga, Bapak juga harus tahu ketika pada saat berangkat ke mana-mana, menggunakan satu kendaraan diatur jarak. Alangkah lebih bagus gunakan kendaraan masing-masing, sepeda motor masing-masing. Itu namanya physical distancing. Oh. Kenapa ini perlu physical distancing? Ketika si A, bapak ini ada terjangkit atau positif, ketika bapak berdekatan dengan bapak ini, otomatis yang bapak di belakang kena positif juga. Oleh sebab itu, perlu wajib bapak ketahui physical distancing itu. Oh, dingeh, ya. Gar. Nah. Keempat, ketika sudah selesai beraktivitas di luar rumah, segera mungkin langsung pulang ke rumah. Jangan lagi ada kegiatan tambahan. Sesampai di rumah juga tetap Bapak lakukan cuci tangan sebelum masuk rumah. Ya, pakaian yang dibawa sekarang jangan langsung masuk kamar, dilepas, taruh di luar sementara. Itu yang kita lakukan. Karena virus ini sangat tidak kelihatan oleh kasat mata. Mudah-mudahan Bapak ini bisa menyadari dengan sepenuh hati. Sehingga kita bisa memutus rantai penyebaran COVID-19 ini dari kita untuk masyarakat, untuk yang lebih luas, untuk negara kita tercinta. Mudah-mudahan bermanfaat. Glér ngajakin cang melali busan. Tidak usah ribut, tidak usah takut dengan corona. Kita harus berdamai dengan melaksanakan himbauan pemerintah melalui protokol kesehatan itu dengan baik. Glér, Glér, adi sok kenal ja bapakné, Glér. Dari logat né. Pak, Pak, ampura niki, Pak. Coba buka ja maskerné malu, Pak. Sananga tawang, Pak. Buka, buka lu, Pak. Wih, serem jelemané né to. Dong, kadén anak nyan ba serem gati, cai uling tuni. Jeg mendep dén poloné, kadén nyan biasa medem bangun. Sing inget jaké. Dija mangkin tugas, Bro? Jani cang nak metugas di Satgas COVID-19 Provinsi Bali. Né, apa né? Jadi relawan? Ya, jadi relawan saya rescue, bergabung dalam organisasi relawan Satgas COVID-19 Provinsi Bali. Oh, dadi aké milu dadi relawan saya rescue. Pang sing kéné gedeblak-gedebluk masih kemu sing karoan apa pang berguna sih hidup aké gitu loh. Cang milu masih sih nah. Tadi cang ngidih baju sih. Wih, maru-maru pun lagi ngidih baju. Oke, Bro, jadi relawan saya rescue gampang. Yang penting sudah punya niat tulus luar biasa untuk melakukan ngayah. Kedua, fisiknya kurang juga harus tertata dengan baik karena kita harus berhadapan sama orang banyak dan seterusnya. Nah. Masalah baju gampang, Bro. Nanti kalau sudah niat menjadi saya rescue, telepon aké. Nah. Gampang bajunya. Oke. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Bro. Sama-sama. Ba dadi saya rescue jani wén mani langsung lagi tugas di saya rescue. Oke, sama-sama. Sairam, Pak, sairam. Silakan, Pak. Nah, Bro, ingat pakai helm. Oh. Apabila beraktivitas di luar rumah, ingat tuh. Ya, nah, nah. Jangan sampai gulung-gulung. Oh, nah, nah. Ceplok endas, nah. Nah, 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 makasih, Bro. Oke. Ayo, yang pamit duluan, Pak. Oke, makasih, makasih. Makasih, Bro. Makasih, Bro. Ayo, Bro. Silakan, silakan. Gue melong nah. Gue jaga jarak. Jangan pakai. Suba, nah. Boleh bangun ini. Ya. Pak, permisi, Pak. Suksma, Pak. Suksma, suksma, Pak. Suksma.